بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فقه وردارفلو بلون دوا إمها لبوة دارورون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ألون من مهار مبني الله سبحانه وتعالى يمدو ألون من بحتن جه أدبتا نميفا ميدو الله جواجه فلايكو ألون من مفشاني كيرتي ما النبي صلى الله عليه وسلم ما مدو ألون من بحتن جه أدبتا الله سبحانه وتعالى فهوغا ألون من එම්මෙ අදබරිවාන් ජෙහෙ ෆරාතකි එව්ව ශක්කෙන්නේ ගොතුගා කීරිතිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆානු මියදු දුනියේගයි නෙයි නමවස් අලුගණු මෙන් එකලේගේ ෆානා මෙදු බහට්ටන් ජෙහෙ අදබුතකෙන් එබහුරි අලුණු මෙන්න ෆෙනිගෙන් දනි හජ්ජු උම්රා එද්දා මීහුන් ما النبي صلى الله عليه وسلم के मिस्की कोलोंगे बज़ियारे कुरे मी ज़ियारे कुरमुगा अलुमने फेनिगेंदानी एकलेगे फानुगे गबुरु फुलुगे कैरीगा कुरन्नुआ एतके अमले कुरमुंदाता एतनुगा मी इस्तकुं अडुगतको अडुला हदमुंदाता मी हगीगतुगा वरव्वे सीताम होरिकमे එහෙම වලුණු බෙන්ගේ බජිහෙ උගෙනෙන් කීර්තිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කීයයි කොම්බේ කඩෙත්තෝ කීර්තිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කීයයි කිහා මතිවරි මාබ්බේ කලෙත්තෝ අලුණ මං හිතුගා කීර්තිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මාමෙද ඔයි qadaru එවජිහේ මතිවරි කුරන් ආද කීර්තිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කීයයි එම්මෙ මායි මහලූකු الله سبحانه وتعالى كليك فانوني متير كرفافا එකලේගේ ෆානු රිසාලතාගෙන් ෆොනුමුගේ කුරින් ඉස්ලාම් දීන් අවමුගේ කුරී ගවස් මක්කාගේ මුෂ්රිකුන්ගේ මෙදු ගවස් කීර්තිමායි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මෂ්හූර් වඩාගෙන් ෆවනි එකලේගේ ෆානකි එයි අමානයිතරි තෙදුවරි බේකලේ ගොතුගා අස්-සාදිකුල් අමීන්ගේ ගොතුගා එකලේගේ ෆානු මක්කාගේ මුෂ්රිකුන්ගේ තරේගස් මෂ්හූර් වඩාගෙන් ෆවනි අදි මි රිසාලත ෆහුගා එකලේගේ ෆානුගේ මි qadara ඉස්සබනි මතිරෙන් ගොස්සා එකලේගේ ෆාන ඉන්සානක ලිබේන එම්මෙ රිවෙති මෙඩල්තා එකලේගේ ෆාන වනි දුනිය මතීග වෙස් තිබිගෙන් ගොස්සා එම්මෙ මතිවරේ මෙඩල්තා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හසරතුන් එකලේගේ ෆාන වනි දෙවවාෆා එකලේගේ ෆාන කීයි හිල්මුවරි බේකල කොබාතෝ හිල්මුවරි කමකි එයි මීහාය ලිබිෆවා ඉල්ම වරවස් මා මතීක දරජාගවා කම හිල්මුවරි කමකි එයි ඉල්මුවරි කම වරවස් මා මතීගවා කම බුද්ධිවරිකං එවරස් මතීගවා කමෙන් එයි හිල්මුවරි කමකි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කීයි හිල්මුවරි බේකල එකලේගේ ෆාන කීයේ එකලේගේ ෆාන දිමාවා කන්තත්තන් හල්ලු කුරුමුගා එකලේගේ ෆානක සහාබින්න මුආමල කුරුමුගා වරා බොඩා හිල්මුවරි බේකල එකලේගේ ෆාන කීයේ එකලේගේ ෆානුගේ සහාබින්න බස් මාෆ් කුරා එකලේගේ ෆානුගේ උම්මතුගේ මිහුන බස් මාෆ් කුරවා බේකල අලුණ මෙන් අඩවහාන සුහූලුව කියවුන් දිය ඉරුගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් තෝයිෆු වඩාගෙන්නේ මගුමතීගා කිහිනත්තෝ වී අද්දාස්ගේ බගීචාගේ කෑරිගා ඉන්නවනක නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරේ වඩාගෙන ෆර්බතතෝගේ මලායිකතා ඒරු එකලේගේ ෆානුගේ ගයින් ලේෆොදු ඔහොරේ තෝයිෆුගේ අහුලුවරින් කුඩකුදින් තෙන්ඩෙන් එකලේගේ ෆානන් අනියා කුරමුන් දියා එකලේගේ ෆානු එලේතකා එක්කෝ අද්දාස්ගේ බගීචාගේ කෑරිගා mi innani ko wada gannawani kombe kaletto farbattawge malaikata wadagen dannawani e allah ge rasulaya kalege faanu vidalu wejjenama
mihirifenna defarubadaage demedallaafa mi rashuga mihunta halakollaba hushimati manna kalege faanu hudda devvaashe ekalege faanu emihunna maafu kuri ekalege faanu maafu kuri emihunna kike to vidalowi emihunge arikashitakum mas midina nasru dene bayaku allah subhanahu wa taala fonu wafaane mi ekalege faanuge maafu kurun huri min waraki ekalege faana huriha madele libadaagenne ketterikan ekalege faana kiyei ketteri wadagenno ketterikam gas emme mati namuna huriha kamegeno ekalege faanu ketteri wadagenne sahabi bekanna ekalege faanu e matiwari namuna dekkevi adiko baato කීර්තිමය නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අලකමක කෙත්තේ වඩාගෙන්නේවි එකලේගේ ෆාන දිමාවේ හුරියා කමක කෙත්තේ වඩාගෙන්නේවි එකලේගේ ෆාන මිදීනාගෙන් ෆෝනු වුමා ඒකෝග ෆුර්තම වෙස් මක්කාන් මුෂ්රිකුන්ගේ ෆරාතුන් කොන්ෆද කන්තත්ත එකලේ ෆාන කුරිපතිලාන් ජෙහුනි එකලේ ෆාන කිහා දුත්තුරාක අනියාය මක්කාන් මුෂ්රිකුන් කුරි කුදින්නේ එකලේගේ ෆාන ගෑගේ මච්චා මස්තකෝගේ කර්ගොහර්තකා එච්චීතා අල මුන්දියා ekadege faana aniya kuramundi ekadege faana ge abuna huturuwa gotan ita waage dakkamu denawas ekadege faanu kettere wadagenne mihuriha kamakaayekuwas adiko baato ekadege faana ki ei adaburi bekale waran adaburi bekalen iyyo salunwan kiyo ekadege faanu ga adaburi kamuge waaga ekadege faanu mi'raj ara wadagin regawes ekadege faanu ge belum wes evves faratakavves nudakamuga allah subhanahu wa taala medu sekalege faanu waran adobere wadagennevi ekalege faana burakantattake jehjiya baawr kantattake khiyar libejjiya ekalege faanu ikhtiyar kurawani ves emme luigoy khiyar libejjiya ekalege faanu khiyar kurawani ekalege faana emme luigoy ekalege faana kiyei eha ruligata bekalenu kofa madu bekane ekalege faana ki ballava idduhako ekalege faana miskituga innone ko annani awrabiyan ki ka rafushuka miuleni enno mihum waran eha bodu tawlime bes nuhunnana kantattakan helun terikon bes nuhunnana nukiyawa ilmu es ungani nuhunnana eha bodaka mimi hakas miskitu tereng hi islam fashani sahabi bekanu warar ruligata fatibi kirti ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faana kiyaran ebbes ruliyennade ekalege faanu ge sahabiin e awrabi mihaya gellu medden olonu hidu sahabi wekana vidana tiyaba mihun hamma jeheshe emiha ku hisla nimunima emiha gowa vadannawani mi allah taala ge miskittake mi midantana ki mi alokan kurumat taka hada furtantane midantana ki mi fahana kurumat taka hada furtantane nune ehiduga hadis kurawwi sahabi bekalunna tiyaba mihun fen ecchegene samitanan ossadaashe ekkal a'rabi miha as nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge akhlaqu fenigen emiha wes hi madumoli wegen dia ekalege faana kiyei sahabinge maccavves wara hittiri bekale anas radhiyallahu anhu ekalege faanu khadimakan uluvvi anas radhiyallahu anhu idalwani timankane ege faana duhak wes kirtima nabiyya sallallahu alaihi wasallam uffu mifadain wes nubunay timan kalege faanu kurawwa kamaka timan kalege faanu kurawwa kamaka vidal nuwe kalege faanu mifadain kiwe hayya amal kuri nuni mifadain amal nukuri kiwe hayya mifad bah wes kirit ma nabiy sallallahu alaihi wasallam vidalen nuwe eha wes kofa madu hittiri bekane kalege faanaki anekka eha me dilati bekale Ramadan mahu ekalege faanu emme dilati Jibril alayhi salam ekalege faana baddalu wada gannawa hiduga komme harge Ramadan mahuga Jibril alayhi salam wada gannawa Qur'an mudarasa kurmattaka Qur'an muraja kuravumattaka ekalege faanu midwastaka emme dilati Aisha radhiyallahu anha vidalwani timan kamana gekoluga timmas duas wegen de alifan kanyrono kurata kadurafena ekalege faana ecchi liberan heda kurawani fagire ekalege faana fagire musanje ekalege faana tafaten no kurawwa ekalege faana huriha amenna kiyese ha o gaterikun huriha amenna deres kanta kuravi faqira o kama kabbenu ngase ekalege faana ekame fuddama devva eha wes dinati bekane ekalege faana ki anekka ekalege faana ki e warugada bekale
jaanum marukada bekale ekalege faanu roda fulab wese bahunnawa iddu horodan urafa erega rodanu illa aniddu horodan urafa anekka erega rodanu illa tindu swanden nuka ekalege faanu roda fulange bahunnawa miya kiyani visol kurume guluwalun roda namawes ekalege faanu nu mi hunna mikan kurun huddewegen nennuwe sahabi bekona vidalwani tiyaba mi hunna vure jaanum marukada bekalege timan kalege faanu ge mihuri marukada kan tiyaba mi nu hunnane keetuma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurawa nuhunna nati bami hunge kalege faana ki ei warugada bekale adi hame gota ekalege faana ki ei waralladu ti bekale ekalege faanuge kurimatiga ekalege faanu hinnuru hekantat wima ekalege faanu ekama ladu gannani ekalege faanuga muunu fulun enge kamuga sahabi bekalo vidalwani adi ko bato ekalege faana ki miistakunge neti moshe nuata miistakunge wahaka takka bekalenno ekalege faanu mi bayako mihun kame kurikan ehun kamoga wes emihunge namebes nugane miweni mihunge nan kiya fanno ekalege faanu emihunge wahaka vidalwaniye hadis kurabani ma balu aqwami yasnauna kada miweni bayako mihun kihinen hayye mikan mikota kuranje huni egotan ekalege faanu vidalwani mis mihunge nam vidalwe miistakunnage neti emihun neti emihunga wahaka dakka bekalen non kirti mai nabiy sallallahu alaihi wasallam ki ekalege faan ki waral laduwati bekale ekalege faanuge muunu fulun ngi wada gannawa suhawi bekalna ekalege faanu kurmatiga ekalege faanu hingamanu je kama hingagen diya kamuga wi namas anekka adul wari kirti mai nabiy sallallahu alaihi wasallam ki ei ehame adul wari bekale edduha ko miha ko annani ya sabunani e allah ge nabiy ya timanna ge mevene dariyaka kaduru danden hadiya ko fima kalege faanu heki washe nabiy sallallahu alaihi wasallam miha dannawani e mihaye tibake komme dariyakat tifaden kaduru danden dinima hiya munima miha boni nunake munima hadis kore wekike ehem vejjiya timan kalege faanu num miha kutikaman heki korashe kiwegen ekalege faanu lobi kuravi daringe medugos aduru verimuma daringe medugaves adulu veriuma ekalege faanu lobi koravvi ehaves adulu veri bekale ekalege faana ki kirti mai nabiy sallallahu alaihi wasallam ki adihama gota ekalege faana ki ei teduweri bekale duwahakwas ituru fulan haddawa fa bekalennu ekalege faana ki duwahakwas ituru fulan nuwaddanekka ko bato ekalege faano mihen majakurum gechek gotum vidala vekas dogu bahen ekalege faanu vidalennuwe tedubas ekalege faanu vidalwani edduha ko anhena ko assa dannawani e allah ga rasulaye timannaya suwarge devene heyya kike hadis korabbi kamanayaka suwarge nu devene muskuliyako migota hadis korabbi ingeto kamanaya suwarge nu devene kanu maaf koratinge muskuliyako suwarge nu wannane ekalege faanu majalam mi vidalowi muskuliyaka suwargannu wannane den emi hawar derwegen rom fashafi hadis korwi kigeto zuwan gotuge wannani muskulikamuge gotuge wannane suwaruge ballwa zuwan kamuge haruge horiham zuwanun gotuge tibeni suwaruge wadegen daayarga dogette kale faanu hediem mima dogennu ege mana ki muskulik gotaken nu hunnane suwaruge wadegen dar ngumi hunnani zuwanege halatuga en ekalege faanu maja kurvikamuga winawas ekalege faanu ituru fulen nu haddawa emima yang hemmi hade marabbodangu faavejje hadis korabbi muskuliyakun wannane suwaruge muskuli gotoge nune hunnane suwaruge zuwan uruge hori hammes suwaruge wannane heme ekalege faana ki ei maja kuruma vesecche vidalas doge ituru fulen haddawa ekalege faanu ehaves tedwere bekale anekka ehame amana itteri bekale ekalege faanuge emme bodu hawala kurumun emme bodu amanata ki kowa mi islam din mi istakunna hamaya for koddinu ekalege faana hawala kurumun emme bodu amanata ki allah subhanahu wa taala ekalege faanu mi amanai ekalege faana mi hawala kurumun amana mi istakunna raddu koddi fikan hajjatul wadaa ge duwaga arafat go honno kan ayba walevvi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina timan allah subhanahu wa taala miyadu timan allah ge din furihma kodde wa fime adi deenage gotun midina me timan allah subhanahu wa taala rusawa fime kiha amana terbe kale allah subhanahu wa taala mutti waudu wode gamfa
ekaleege faanu mi amaanay for koddi furihama koddi fikan den miyevvor bodu amaanaten onnane to ekaleege faana ki ei ehame amaana ittere bekale adikowato tawaadu veri bekale tawaadu veri bekale ekaleege faana ki ei duniya vore akhirai iskoggen ulvi bekale ekaleege faana ki ei ahudu tak rakkater vi bekale ekaleege faanuge tawaadu veri kan huri min maraki ei tawaadu veri kan ki koba boda kamuge idikolo sifa boda kamen nuan hure ekaleege faanu kibage ekaleege faanuge ariha fagira ku nikameti miha ko ayakas ekaleege faanu emi hinge medugo tafate noe korawwa ekaleege faanu ishinde innawa mi rasulaya sallallahu alaihi wasallam nabiya sallallahu alaihi wasallam fagirunge kariga wes irhinde innawa miskinun kariga irhinde innawa anekka sahabinge kariga ishinde innawa iro berun anna miha kannege mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kame mi sahabin kame iyes kiyadini mahake miha ko asa dennewiye mi kalege fanu gathulu kolla shami ei emiha asfurtama asa sahabi bekonu kariga suwalo korawani kobahiye tiyaba mihingo rasula kobahi rasul ehiriya kya dekki ebe kalnaka visnege kalege faanu aludwa heduma kalege faanu turukurwa heduma ehmi istakun turukura heduma tafadenne namas alonu wenna miyadu jalsaya gaddiyakas ingene tanu emme bodu me emriti wegen innani ena emme furihama hedumuga innani jalsaga inna mehumanu sarafere mehumanu namas nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge efada evvis kamen hore ekalege faana ki ei ehame hittiri me denne hen faqirun kariga miskinun kariga kalege faanu ishidenga bainnawa anekka sahabi inna yaku bimmatiga ishidenga bainnawa adi aisha radhiyallahu anha vidalone kalege faanu tawadu werikam bayan koddinu maktaka ekalege faanu faawan halakuima faawan eba hada fahagen faawan eba haddawa hedumun tantan kolo viduni metan kolo faha hada eba ekalege faanu ga appulun ehem mihun geeterege ule ehem kalege faanu ulovani ekalege faanuge hedun kolo fassawa adi ekalege faanu amilla fulan kalege faanuge kantatta kuravwa kamogawani ekalege faana ki ei ahudu tak rakkatir bekale ekalege faana ki ei rahimuge gulun behetti bekale rahimuge gulun aili gulun tak kanuwa bekane nun ayye ei adi emihun islam nui kamoga winamais ekalege faanu aili gulun tabbes ekalege faanu demehettevi emihun islam nun kamoga winas nabiya sallallahu alaihi wasallam ei aila mihun kamoga ekalege faanu dekiwada gennevi adi hamay gota ekalege faana ki ei miistakunna rahum kurawwa bekale miistakunna rahum kurawwa bekale ekalege faana ki hittire bekale Allah subhanahu wa ta'ala kan mage medal girit qur'an oga devwa fati ki gato wahi kurawwa fati walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik kalege faana ki ti hinharu boda goddunu kura mihekama gojje kalege faana ki miistakunna nuulene ege maana ki ekalege faana ki tiri madumatiri ogateri raham kura bekalekam gavime ekalege faana ku mista kun ngolone kitan has miun ekalege faanu emme bekalen control koravi e horiha emmen ekalege faanu arihuge uluvvi kivegen ekalege faana ki ei mista kun macca hittiri bekalekam gavima ehmima sahabe bekon vidalawani ekalege faana ki ei emme emihunge terege hori emme adaburi bekaleke emme akhlaqurangalo bekale adi ko bato nuba akhlaqun evsifa nuba akhlaqu evsifa kalege faanuge nuhore adi fahish gos wahakata dakka bekale nu kalege faana kiye gos hadi huturu evs wahaka dakka adu sahabi nakes adu fenne kalege faana kiba kunne mista kunne lanedde bekale nu kalege faana kiyen iye ವ್ಯಾಪಾರಿತಕ ಗೊಸ್ ಬಾಜಾರ್ತಕ ಗೊಸ್ ಅಡುಗತಕೋ ನೀಲಂತಹೋಗ ಅಡುಗತಕುರ ಬೇಕನೆ ನೂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನಕಿ ಎಯ್ಯೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನಕಿ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಹಿಂಗೆ ಮೂಗವಸ್ ತವಾದು ವೆರಿ ಮಡುಮಾತಿರಿ ಬೇಕಲೆ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನ ಅಫೂ ಕುರವ್ವ ಬೇಕಲೆ ಅದಿ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಲೋಯ್ಬೆನ್ ನುಕುರವ್ವ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಫಹತುಂ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನ ಅಹುಮೆ ekalege faanu ras kalun da ras kalu miha dani ras ke faanu dani kuriya noni veri miha dani kuriya enage fahatun dani enage awanunta nabiya sallallahu alaihi wasallam loibben nukurawwa egotaka ekalege faanu ekani wada gannawani ekalege faanu loibben nukurawwa ekalege faanu wada gannawa ekalege faanu ge fahatun mistakun diume
adi ekadege faanu ko bato ekadege faanu kamakam mihak beerun jen asiya emihekge beerun tan ekadege faanu amilla fula fuddama devva ekadege faanu ge khadima kangale faana khidume kora mihaka duwa kos uffus mihen alugona meburani en waagonu nuwan ifada bahevves ekadege faanu evves bekala kavves vidalo efannuwe adi ko bato ekadege faanu emme lobi korwa bayaki ekadege faanu emme lobi vi bekal bayaki ei miskinun faqirun e bekalunge janaza takavves ekadege faanu wada gannawa faqirunna ehi terwe wada gannawa mi huriha kamaka mi huriha medalle nabiya sallallahu alaihi wasallam libi wada gannevi aluguna menna miharu skirinu tifennani waram madu adade nabiya sallallahu alaihi wasallam riveti sifai vejge medalle vejjiya kade faana duniya mati goti libifa mi horiha kamaka eko allah subhanahu wa taala hangudu matin bawala wahi kurawani wa innaka la ala khuluqin azim hama kasharun kalege faanwani ma vegem khulqu fulagge mati ga kan kashaware subhanallah allah subhanahu wa taala ga hazratun hangudu matin warugada basfule mitti wahi kurawwafa ki qur'anu ka qiyamata hamay danden tilawat kurave ayatek kamuga mi huriha medallen kalege fana libigem ma kamuga allah subhanahu wa ta'ala mitti wahi kurawwafa wa innaka la'ala khuluqin azim hamaka shawarun kalege fana wani matiyuri wegem ma khulqege matige allahu akbar mihem mumge sababun islam deenam mistakum fawja baya bodati bagana gona mistak islam dina madagen diyai ekalege faanuge ogateri kama ekalege faanu wahaga dekkuge hori madu maateri kama ekalege faanuge hitteri kama ekalege faanuge riveti akhlaqu sababun kudinne miyadu algona visnalam mi algona men islam dina bunima mistakum miyadu islam dina ginami hum bay mi nafrat kureba kivegen islamunge kibaga mi akhlaqu netima islamunge kibaga mi riveti akhlaqu tam miyadaku nei ehmege miyadu mistakun islam deenan huriha dereyaka nikamtikam lifemotti mi alugunu men warabboda visnanan je fo ikkam miyadu warabboda visnanan je fo ikkam miyadu mi alugunu men islam deena warabboda nikamatikama derakam miyadu lifemotti mistakun mi riveti akhlaqu taddu kullafa wati miyadu muslimun nakiyei tanaka gosiya raawese boba eha warad dogu hada oluwala makaru hada miistakunna aniya kore aniya verive mifada hurihanu basifatake muslimunge kibenge bori fennan miyadu almenna youtube dantanu mes fennan mi facebook dantanu mes fennan ramadan mahuwes mihun eba miistakun imtihan kurmattaka iphone fadataka difaan gosse babune tibaya kiti muslimen hebuna atimanna muslimeke rodan yeti a rodan ti roda du kolla ve timanna dena mi iphone ekkana muslimu miha ekkala iphone ge benuga eba roda du kolle subhanallah muslimun gama mismiyun kafarun gos imtihan koreba emihun nakiye emihun ge dienuga tedure baytto emihun ge dienuga emihun tedure yennovi ekkala iphone ge benuga miha eba roda du kolla femfuli boda subhanallah mi muslimunga khulagu miyadu dabbe fo ekamaki miyadu islam deenan libun huriha nikamate kamage fahatu gamani muslimunga akhlagu gellun nabiya sallallahu alaihi wasallam mi istakun tabawi magadu esbabaki ei ekadege faanugo riwati akhlaqu sahabi bekalun nabiya sallallahu alaihi wasallam deke eha lobivi esbabaki ei ekadege faanugo riwati akhlaqu emmi malugonu men ekalege faanuge mi riveti akhlaqu libigannan jehe allah subhanahu wa taala mi medal ekalege faanu devwa meotti qiyamata hamaya tilawat kurave ayate gotuga wa innaka la ala khuluqin azim hama kasharun kalege faanu wani mai vegen ma khuluqu fulagge matiga kan kashamare emmi ma mi mati veri kalege faanu mi ma kalege faanu hama ekani bimun haywana udan ufullewunu diri hutta ufullewunu bekalaki kirtima nabiyya sallallahu alaihi wasallam allah subhanahu wa taala ge hazratan mi mati veri daraja sharafu libadagen bekalaki kirtima nabiyya sallallahu alaihi wasallam adi kobato ekalege faana suwaruge gos emme mati daraja libegen mani qiyamah duhoga mi istagum mahsharu kurevi iru kawataka tiriya huri iruga mi istakun ehunuga bay mi hun gain hilla dalung gos emi hun garawga ganda iruga anebbaku ehuna kennu ngulung iruga rasul bebe kalung kare mi istakun wada gannawani shafaat teruman emi hun hisaba wa ballah fegantan nimmashe mahsharuga maidanuga mi istakun kola
මීස්තකුන් කොළ ෆිති බාරුවගෙන් තිබ්බා කීර්ති මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරි හම් මීස්තකුන් අස්තන්නවනි කලේගේ ෆානු ෂෆාඅත් තෙරි වාෂේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෂෆාඅත් තෙරි වමුගේ මතිවරි දරජා දෙවවා ෆොති අල්ලාහ්ගේ නබියා අලගොන මෙන්ගේ ලොබොයිත නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හුරිහා රසූල් බේකන අල්ලාහ් තාලා ඉත්තසතේක රසූල් බේකන ෆොනුවි නමවස් මතිවරි ශරෆු ලිබෙගමනේ ගොම්බේ කරගත්තෝ කීර්ති මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කවතරේ කීරු ආරු කලේගේ ෆාන දෙව්වි qiyamat දුවහුගා කවතරේ කීරු ආරුම් ෆෙම්බුයමුගා ශරෆු ලිබේනි එකලේගේ ෆාන රගලගොතුගා ඊමාම් වෙගෙන් තිබි මීහුන්න දරිවරුන්නේ කීර්ති මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නතකී එයි කුරීමා සවාබු ලිබේ නුකොත් දූ කොල්ලේගේ අසාබු නුලිබේ එච්චෙක්කමුගා නිම්මා ෆි මීහකා එකලේගේ ෆානුගේ කවසරුගේ ආරකුන්න හවුදු කවසරකුන්න ෆෙම්බුයමුගේ ෆුරුසතෙන් නුලිබේන එකලේගේ ෆානුගේ උම්මතුගේ මීස්තක මුනාෆිකුන්නා මිහුරිහා එම්මෙන් එකලේගේ ෆානුගේ කවසරුගේ අවර ආරා හිසාබ දාම් ෆෂාන qiyamat දුහුගා කුදින්නම් ගේතා මිහුරිහා එම්මෙන් ත ෆෙම්බුවා ගනේ ෆාවා හාලුගා ඒ ආරුම් ෆෙම්බුයි මට්ටකා දාම් ෆෂාන හිදුගා මලායික බේකලුන් එකලේගේ ෆානුගේ kan nudemene kiyafa ebbeku fonuwalane ehinduga nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kuromane kiyata ummati timan kalege faanuge ummatuge mihunne timan kalege faanuge ummatuge mihunne ehinduga kalege faana dennevene e allahge nabiyaye kalege faanu duniyem wadaga tumafahoga mimihun hadafa biduwataka mikantattake kalege faana negeneye hadis kuromane suhukan mihun tadur qurash awhadur qurash subhanallah එම්විමා අලුගුණ මෙන් දුනියමතිගා කීර්තිමා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සුන්නත් දු කොෆා එකලේගේ ෆානුගේ අමුර ෆුල්ත බොඩාලා ජාෆා එකලේගේ ෆානුගේ මිරිවති අඛලාගුන් උලිබගනෆා libi nuganefa algon men ummidu nukurat evves mihako suwaruge libene kama ekalege faanuge sunnat tawan wajje mihaka suwaruge nulibene miwahaka tan inshallah ustadu mi kiyade mon dani furtama kama ki ekalege faana behedu bahattan ji adabu terega ekalege faanan imamuma ekalege faana ki ei kiha mai bekalekkan denegatun Allah subhanahu wa ta'ala ki Qur'anuga wahyi kurabbi qul ya ayyuhan nas mistakunne inni rasulullah ilaykum jami'a timan kalege faana ki tiya huriha emmege gata fonono rasulaki me alladhi lahu mulku samawati wal ard ilahaki ei ilahuge appuluga huriha udtaka bimuge milku rekama ilahe la ilaha illa hu ilaha إله فيه حق وجن ألوكم مبيه إبس فراتن نوى يحيي ويميت إكلانجي كي أي ميستكون ديروا مروا إله فآمنوا بالله ورسوله تيابامهم الله وشاء كلانجي رسولا يا إمام ماشي كيرت ما النبي صلى الله عليه وسلم فنوني مولي هريها من جبعتا رسولك كموجا إهمي نبي صلى الله عليه وسلم إمام عنجه Kubato Nabi sallallahu alaihi wasallam ang imamu maki. Ekalege fanang imamu maki ei ekalege fanuge nabi kama risalatu hituge ading teduko qabulu kurun. Evve shakke waswahen ogen nuane mihaka Allahge rasula sallallahu alaihi wasallam maki ei khatamul anbiya wal mursalin imme fahum fanuvunu khati nabi kan khatam kuravvi rasula kamaka ekalege fanuge faakun evves rasul bekalaku nabi bekalaku nufunuwane mimim wanan alogonu men jehena qabulu kuran adi alogonu men qabulu kuran jehena hituge ading dulun kiyan jehena ekalege faanaki ei Allah ga rasula kan ashhadu an la ilaha illa Allah ga fahu kiyan jehena wa ashhadu anna muhammadar rasulullah timanna hekiwame muhammadu ge faanaki ei ilah ga rasula kan dulun kiyan jehe kalimemmi adi ko bato hituge adin qabulu kuran jehena furihama imanakun imanman jehena ekalege faanaki Allah ga rasula kan ekalege faano genestevi haqqu tedukan mi aqida halugonu men hituga baban jehene ei ekalege faana imamu maki ekalege faano risalatu teduko qabulu kurun adi mi risalatu teduko qabulu kuri mi tababun ekalege faano take lobun ewaha katan inshallah adi eba ade nabiy sallallahu alaihi wasallam
حديث كربي والذي نفس محمد بيده محمد كفانو كفران فلو كلا فراتك يبلغوا الله سبحانه وتعالى غندي ودال ومه لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي أو نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي رسلت به إلا كان من أصحاب النار تمن كليك فانو خبر أدوها فأميه كمغا وجيا أي يهودي يكس نصراني يكس أميه كتمن كليك فانو خبر تلبي فأوفا أميه كو تمن كليك فانن إيمان نوى مروجك مغا وجيا كان من أصحاب النار أميها كواهشي نركاجه لوريك كمجاي نبي النبي صلى الله عليه وسلم के खबर लिबे जमीहा वाजिबो के में कले के फानंग इमाम एनु गोतक अमीहा वालो का फिया अमीहा का लिबे तना की ए नरका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकले के फान दे के लोबी वांजे है ना एकले के फान दे के लोबी वांजे है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरवी ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन एमीहेगे माइम बफाइन्ना दारिन्ना अदि एम्मेहा मीस्तकुन्न वुरे बोडत तिमन कले के फान दे के लोबी अज्जम मद्दान दे तियबा मिहन कुरे हम एकक वस इमाम मे कमगानो वे सुभान अल्लाह अलगोंड में अमिल्ला नफ्सु तकव्वरस बोडा एकले के फान दे के लोबी अंजन माइम बफाइन्ना वुरस बोडा लोबी अंजन कोम फराते कीर्ति नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलगोंड में दारिन्न वुरस बोडा लोबी हम का को देके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे अलगोंड में तेरे गति मुदर्रिसुन्ना शेहुन्ना इल्मु वरिन्ना एकिये के फेमरो के मीस मी होंगे तेरे मीहा के वुरस बोडा का को देके लोबी हम कीर्ति मा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे इद्दु उमर के फानु इदालवनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अप्पुल हिप्पा विदालवनी या रसूल अल्लाह ए अल्लाह के रसूल आए ला अंत अहब्बु इलय्या मिन कुल्ली शैइन इल्ला मिन नफ्सी तिमन कलेगे फानो के नफ्स फहुगा तिमन न एम्मे लोबिया फराता की कलेगे फान एक माना कि तिमन न लोबिया ने तिमन ना के नफ्स देके يفهم عليك فانو دكي كيجي حديث كربي فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك الله سبحانه وتعالى غندي विदाल वमे तिबागे अमिलना नफ्स वरवस बड़क तिमन कलेगे फानो दके लोभी वांजे है ने فقال له عمر إيه دكم عمر كفانو विदाल हुए والله الله غندي بنامه لا أنت أحب إلي من نفسي تمن كله كفانو نفس فرس بڑا كله كفانو ده كلو بمه تمنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم حديث كربيه الآن يا عمر آميهارو يا كله كفانو إيمان بي الله أكبر मालूम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दके एम्मे बड़ा ईमान मांजहेनी एकले के फान दके एम्मे बड़ा लोभी मांजहेनी अलगुण में कीर्तिमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दके एम्मे बड़ा लोभी मांजे फरात की अलगुण में माइम बफइन्ना दारिन्ना काफइन्ना मामइन्ना कोक्कोइन्ना बेबइन्ना मिहुरिया मिन्ना वरस का को दके लोभी मांजहेनी कीर्तिमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दके अलगुण में दूलु कोळंति मन्न लोभ्य में बुन्यकस खमको नुदाने खमको कीने कमुदानी अलगोंड में एकलेगे फानो के एम्मे हा अमुर फुल तक बोलबा किया मगन जिहेन लोभियो आमिया को जिया एनो नि हुसकन दूलु कोळं बोनला बहेन्नु ए तिमन्न लोभियो में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे कोबा एकलेगे फान अमुर कुर विकंत केन्नु कुरे एकलेगे फान मना कुर विकंत तकन दुरवेन्नु गने आहम जिया एमिहा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मका देखे रंगला कल्लो इब्बेन्नु ए همغن نبي صلى الله عليه وسلم مي الله سبحانه وتعالى غير القرآن وحي ربني قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله الله دكت يبامي لو بياكم وجيا رسول الله صلى الله عليه وسلم تباواشي يحببكم الله ايرون الله سبحانه وتعالى تيبامي هندك لو بيواني مي الله سبحانه وتعالى كيرت قرآن وقالون من أمر كرفا فواكمه إكليك فانا تباون الله دك لوبي واكمه كوجيا نبي صلى الله عليه وسلم دك لوبي وان الله دك لوبي واكمه كوجيا نبي صلى الله عليه وسلم تباوان الله تعالى هنا تقوي ربني فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما إميهم إيمانا نواني
حتى يحكموك فيما شجر بينهم كليك فانو ميهم قبدوك حكم كفو مدان ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ادي يفهوغا كليك فانو كربي حكم امدو اميهم روحي قبول وجه مدان اميهم امام كمون وي همما مي روحي قبول ويني كهنا الله رسول صلى الله عليه وسلم دك لو بيوجن إهمي كيت قرآن الله تعالى وحي قربا فأمي بس فلو قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله تيابا ميهون الله دك لو بيا كمو كوجيا تيمان كليك فانا تبا واشمي أي بس فلو كيمي محكم آية إكليك فان ميهار نيد دنيا جاي إكليك فان أوهار وين هكذا إكليك فان وسنن وتي إكليك فان دك لو بيا كمو كوجيا إم بدو علامتك إكوبا إكليك فان ما تبي سنة تباون نبي صلى الله عليه وسلم ما مدو مي بحتن جه أدبتوك تريغا همين كم ميكليك فانوك أمر فلتك تبابون ادوه كيرت نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرباني كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى تيما كليك فانوك أمتك هريها من سوروك منانه سوروك بدمن إنكارك في ميها منوبيا एक माना कि सूर के बद्दां हुरिहा मुस्लिमुन तम योग्यंदनी हुरिहा इमाम हुरिहा में तम योग्यंदनी එමිහක මෙබැන තිවන්න නන්නානම එහෙම බුර ෆි මීහා ෆියවා උරිහාම සෝරග වන්නානේ සොහාබි බේකන වරබ්බොඩන් අජාබොජ්ජ ඒ අල්ලාහගේ රසූලාය වමන් යබා කා කොහිය ඉන්කාර කුරානේ සෝරග වන්නගේ වෙස්මියක ඉන්කාර කුරානේද නුකුරානේ සොහාබි බේකන වරබ්බොඩන් අජාබොජ්ජ මිහෙන් හදීස් කුරවීම සෝරග වන්නන් ඉන්කාර කොෆි මීහා මනුවිය සෝරග වන්නානේ ඉන්කාර කොෆි මීහා දාන කොන්තා නරකයෂ صحابي كن مربونا جا وما يابا يا رسول الله كاكو هي سورو جوانن إنكار قرآني حديث قربي كيك من أطاعني دخل الجنة تيمان كليك فانا كيما وجميها سورو جوانن ومن عصاني فقد أبى تيمان كليك فانا أردم ميها تيمان كليك فانا أمر فلتك بو نلبي ميها إميها كي إنكار قرميها كي هاريت حديث مي يا نبي صلى الله عليه وسلم مي حديث قرباني سوروge වන්නන් එදුම් මීහා කී එයි තිමන් කලේක ෆානුගේ සුන්නත තබාවි මීහා තිමන් කලේ ෆාන බෝලබා කියබංගෙන් මීහාය තිමන් කලේ ෆාන බෝලබා කියබන් නුගනෙම් ජමීහා එමීහා කී සුවරුගේ වදවන් ඉන්කාර කුරි මීහකේ එහිම මීහක නුබුනානේ සුවරුගේ දාක බේනුමෙ නූනකේ එබ්බස් මීහක බුනානේ තා නුබුනානේ එකම එමීහක නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම සුන්නතන් අමර නුකුරඤ්ඤා මීහගේ බුනෙවෙනි එමීහගේ නෆ්සුන් කීකේ සුවරුගේ දාක බේනුමෙ නූනේ එහෙන්නු එමිහකු නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අමුරු ෆුලතක බොනු නබාකමක වෙජ්ජියා එමිහකු එයි සෝර්ග වන්නම් බේනුවා මිහෙන්නෝ අදිවස් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරබනි මන් අතානි ෆකද් අතා අල්ලාහ තිමන් කලේගේ ෆානා කියමන් ගන්න මීහා තිමන් කලේගේ ෆානා බෝනබා කියමන් ගන්න මීහා ෆකද් අතා අල්ලාහ එමිහා අල්ලාහ කියමන් වෙජ්ජේ වමන් අසානි ෆකද් අසා අල්ලාහ අදි තිමන් කලේගේ ෆානා කියමන් නුගනෙජ්ජ මීහා එමීහා යකී අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා උරදි ජමීහක එම්මි මාකලේගේ ෆානුක මිහා අමරු ෆුලතක බෝනබා කියමන් ගන්නන් ජෙහෙන අලගොන මෙම් නිම්මාගේ නුවාන එකලේගේ ෆානුක අමරු ෆුලතක කීයි කුරීම සවාබු ලිබේ නුකුරීම අසාබු නුලිබේ කමන්නු නුකෆියා අසාබු ලිබේ කමන් එයි සුබ්හානල්ලාහ් අල්ලාහ් තාලා කීර්ත කුර්ආන වහී කරවා ෆෝති මම ආතාකුමුර් රසූල් ෆඛුදුහු තියබා මිහුන අල්ලාහ් තාලාගේ නබියා අමරු කුරවි කම වෙජ්ජිය තියබා මිහුන් කුරාෂේ වමා නහාකුම් මන්හු ෆන්තහු තියබා මිහුන කලේගේ ෆානු මනා කුරවි කම වෙජ්ජිය දුරු වෙගන්නාෂේ එමෙ කලේගේ ෆානු වේ සුන්නත ගස්තුග තිමන්න නුකුරාන වේ කියව බුනෆිකම වෙජ්ජිය මිහක් අසාබුලි බේන අඳන් කර දුරිහා දරි වරුම් වෙස් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුන්නත කීයි කුරීම සවාබුලි බේන කුරීම අසාබු නුලි බේච්ච නුකෆියා අසාබුලි බේන මිහ ගස්තුග එගි හොර තිමන්න මි සුන්නත අමල කුරාන බේන වේ නූන කියව දුක ෆිකම වෙජ්ජිය මිහ අසාබුලි බේන නරකාගේ අසාබුලි බේන මීහක අල්ලාහ් අක්බර් මේ වර සීරියස් මස්සලේ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සුන්නත බෙහෙ ගොතුන් අලගොන් මෙන් විවාහක දක්ුන් දනි එකලේගේ ෆානු මනා කුරවිකමකම් වෙජ්ජියා ජිහෙන දුරු වෙගන්නම් එහෙනම් අල්ලාහ් තාලා වහයි කරවනි වමා ආතාකුමුර් රසූල් ෆඛුදුහු අල්ලාහ් තාලා අල්ලාහ්ගේ නබියා තියබා මිහුන්න Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amur kurabi kam wajhiya tiyabami hum kurashe wa ma nahakum anhu fantahu ekalege faana mara kurabi kam wajhiya tiyabami hum durwe gannashe
نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي دعوني ما تركتكم تيباميهم تيمان كليغا فانو مي منا كرفكم وجه دروه كناش إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم تيباميهم كوريغا أمتاوغا ميهم هلاكو وگن ديئي اميهم غادا فنومون نبينا خلافهم وگا سببون ادي اميهم ماغي نين سوالو كرم وگا سببون امي مالكون من بيكار سوالو تنوان كوراكا سوالو اسگينا بيميهم فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه تيباميهم نتيمان كلي فانو كم مناكو فيا درو وگناش وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم ما تيمان كلي فانو كما كن أمر كربا فوتيا تيباميهم نكولا دانا وگن مركون එකන් කොරච්චේ එහෙනම් මේ අලගොන මෙන් නක්කම මනා කරවා ෆෝති අලගොන මෙන් වන සුවාලක ගැන කීවගෙන් හයිය මි මනා කර කීවගෙන් හයිය එකන් කරම් මි ජෙහනේ අලගොන මෙන් අවහන් මනා කො ෆේකම කන් දුරුවේ ගන්නම් වි අමර කරවා ෆේකම කන් අවහ එකන් ලිබිගත වට්ටකා මසය කරම් වි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අබිදු භට්ටන් චි අදබතරේක එකලේගේ ෆාන තබාවුන් මී එකලේගේ ෆාන ෆොනුවුන බේනුම කීවෙසෙයි එකලේගේ ෆාන තබාවුන් الله تعالى وحي قرباني واتبعوه لعلكم تهتدون تيباميهم هدايتك مت هداية اللي بيقت متكاي كديك فانا تباواشه إهن آياتك وحي قرباني قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله تيباميهم الله إيمان ما كم قجيا كديك فانا إيمان ماشه أي كديك فانا إيمان وامه الله إيمان ويتا نوع الله إيمان نوع إنه كيفك الله تعالى من وحي قرباني الله تعالى دك لو بيوا كم قجيا كديك فانا إيمان ماشه هم ما كديك فانا إيمان وامه الله تعالى دك لو بيوتا نوع أميها الله تعالى دك لو يبين نوع أمي ما نبي صلى الله عليه وسلم كسنة التباوان جهنة يكديك فانا كسنة كم يقطع عمل كورن جهنة الله تعالى وحي قراني وما آتاكم الرسول فخذوه كبا الله كبا كان وسنته مياتو كه الله كبا كان وسنته وما آتاكم الرسول فخذوه رسول الله صلى الله عليه وسلم تيابا مي نغنست بيچگ وجيا تيابا مي فاشه وما نهاكم عنه فانتهوا تيابا مي نكلك فان منا كوربكم بيچ تيابا مي هුට්ටාලා ශක නුකරච්ච مي الله نبي صلى الله عليه وسلم تباو مكي الله تعالى كيرت قرآن وكم كم متي بيان قد دبافا يكلك فانا مي دبحتن جه مي ادب تو تريغا يكلك فانا دبها خبرت تدو كرون دبها خبرت تدو كرون نبي صلى الله عليه وسلم معراج ارا وඩාගෙන نبي ارا اوكي واහතක් මක්කාගේ තෙරේග කියා දෙවම් පශාෆි මුස්ලිමුන් නබ්බස් අබූ ජහල් මෙන් ඇස්සි අබූ බකර්ගේ ෆානෝ කාරි ඇස්ස බුණනි බලා ෂේ මියදු මුහම්මදුගේ ෆානෝ දක්කා වාහක මුහම්මදුගේ ෆානේ බුණනිය තිවන්න මියයි හයින් උඩ හයිවන උඩක් ගොස්සේ කිහිනෙන් ගිය ඉන්සාන කොදානි හයිවන උඩ මෙවුලනි මක්කායි මදීනාවේ සිත දුහකුන්න මිදෙවනි රේගණගේ කුඩ කුඩ වගුතු කොලකු හයිවන උඩක් ගොස්සිය කලේවන්ගේ ෆාන බලා ෂේ මිහාර මුහම්මදුගේ ෆානෝ දක්කා වාහක අබූ බකර්ගේ ෆාන කීගේ දව විදාලෝවි එකලේගේ ෆානෝ එහෙම් විදාලවි හෙయ్య උනේ ආයකේ බබුනේ එහෙම ජියතේ දෙකේයි එහෙම ජියතේ දෙකේයි එහෙම වගෙන් අබූ බකර්ගේ ෆාන අස්-සිද්දීක්ගේ ලකබලි විගෙන් දියයි අබූ බකර් සිද්දීක් ලකුණු මෙ කියන්නේ දෝ අබූ බකර් සිද්දීක් කියුනේ කීවගෙන් එකලේගේ ෆානෝ මේ මිඅරාජුගේ ඉස්රායා මිඅරාජුගේ ખબරු එම්ම බොඩත් එදුකුරි බේකලකි ඒ අබූ බකර්ගේ ෆාන කීකේ අබූ බකර්ගේ ෆාන විදාලෝවි තියවර මා බොඩකම කබූල් කොග්ගන්න තිමන් නමි හොරි ඒ කොන් කම හයින්ගුඩු මතින් එකලේගේ ෆාන වහී බාවාලෙව්වේ කම් තිමන් එබ කබූල් කුරම එමෙ ති වරක් කුඩ කුඩ කම කේති එකලේගේ ෆාන හයිවන් උඩ ගොස්සාවුන් වරක් කුඩ කුඩ කම කේවිති අල්ලාහ්ගේ හස්රත එකලේගේ ෆාන වහී බාවාලෙව්වේ කම තිමන් නමි හොරි ඊමාන් වෙගන්නේ එමෙ අබූ බකර්ගේ ෆාන අස්-සිද්දීක්ගේ ලගබු ලිබගෙන් දියයි අබූ බකර් සිද්දීක් أبو بكر صديق وكليك فانا كي يمما نبي صلى الله عليه وسلم جنست بخبر بجيرون من جهه تدو قران كيف كان الله تعالى وحي رباني وما ينطق عن الهوى يكليك فانا كي يكليك فانو حمد لا امل واهك هداගෙන දක්කා බේකලෙන් නෝනේ හවා නෆ්ස واهක හදාගෙන දක්කා බේකලෙන් නෝනේ ඉන් හුව ඉල්ලා වහයුන් යූහා يكليك فانو දක්කා හුරිහා واهක කීවෙසෙයි يكليك فانا باوال في وحيه همي ما نبي صلى الله عليه وسلم دكا ابس واهك كي دوغ واهك كي فالون نبونه وينتا
نوبنا وين كيف بكن أي وحي الله تعالى وحي كربني إن هو إلا وحي يوحى كذلك فانا دكا هريا وهاك كيوس أي وحي وما ينطق عن الهوى كذلك فانا كي أميل وهاك هذا جن دكا بك النونة أمي ما نبي صلى الله عليه وسلم كي أي تدوري بك لك موجه متي وفا مكة مشرك فرتا فيري وسوني مكة مشرك بس إكليك فانا رسول كما كان فنو كوريغا دي فاللقبك أي الصادق الأمين تدوري أمانة التريا الله أكبر نبي صلى الله عليه وسلم مشهور وفوتي مكة تريغا إكليك فانا الصادق الأمين تدوري أمانة التريا كتوغا الله أكبر إنسانك اللي بينتم يرجع لقبه nama wes makka musyrikum ben men nuwi emihun alukan kuramun dia buduta du kollaka emihun amalu kuramun dia go du kollaka ehmegen ekalege fanan emihun iman nuwi ehmima mieduge filawal mi hisaban immalana huriha kudim wes rangala filawal adi efhar adwahala adi ustad bunana filawal wakisawaga doniya miyanna duhakun den onnane test ege tikudinna kama inshallah test hisaba gosgen تيكودنا كويز كباوري وجن رجلو إنامتك حسابا كوريات دبيان إن شاء الله هم يميتك في داون لنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته